Qallunaat Nunaata Kalaallit Nunaata Salulimmiullu katinngataat ilungersunartumik unammilligassartaqarpoq. Kalaalerpassuit savalimmiormiorpassuillu misigisimapput Qallunaat Nunaata suli inuiaqatigiittut pissaaneqarfigivallaaraatsik nutaanillu pisoqarsinnaaneranik ilimasuuteqarlutik. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu ukiuni hunnorujukkaani killeqanngitsumik Qallunaat Nunaata pissaaneqarfigisimavai, kisianni oqartussaaqataanerulernermik isuma sivisuumik piusimavoq. Silap pissusaata allanngoriartornerata nunarsuarmullu siaruariarnitta kingunerisaanik niueqatigiissinnaanermut uuliamut atortussianut oqartussaaqataanermullu ammaanneqarpugut. Aallakaatitassiani nangeqattaartuliani ukiuni 300-ni kingullerni oqaluttuarisaanitsinnit piniartut, ajoqersuiartortitat, kunngit aalisartullu imminnut naapinnerat sammissavarput. Suli naalagaaffeqatigiinnissarput tunngavissaqarpa? Savalimmiormiut kalaallit qallunaallu 1700-kkunni inuunerminni atukkamikkut annerusumik kisimiissimapput. 1940-mili tassanngaannaq allanngortoqarpoq. Sorsunnersuup kingulliup ingerlanerani ukiuni tallimani savalimmiut Kalaallillu Nunaat qallunaat naalakkersuisuinit nakkutigineqarsimanngillat. Savalimmiuni namminiilernissamik anguniagaqarusunneq sakkortuseqqittoq Kalaallit Nunaat sorsunnersuup kingulliup nalaani pingaaruteqalersimavoq Amerikap Avannarliup Europallu qeqqani inissisimanermigut. Der fik så nogen i USA. USA-mi isumassarsiarineqarpoq USA-mit Canadamut timmisartortoqarsinnaanngitsoq, tassa sorsunnermi tuluit nunaannut sorsoqataasunut, Canadamit Kalaallit Nunaannut, Kalaallit Nunaanniit Islandimut, Islandimit Skotlandimut, taamaalillunimi tyskit USA-p Canadallu akornanni attavinnik kipisitseriaraluarnerat pinngitsoortinneqarniassammat. Angallavimmi pineqartumi aqqusaarluni miffiusinnaasoq amigaataasoq Kalaallit Nunaanni mittarfeqanngilaq. USA-p Kalaallit Nunaat atorfissaqartip qallunaat nunaat tyskinit ajorsartinneqarsimapput taamaaleruttortoq naalagaaffik sinnerlugu attaveqartartoq periarfissarsiorluni sapiillisaarsimavoq. Nalaatsortumillu tyskit aprilimi 1940-mi Danmark tiguarmassuk aallartitarput, tassa taamani ambassadørimut taaguutaasoq Washingtonimi aallartitaq Henrik Kaufmannimik ateqarpoq. Pisumi sunniuteqangaatsiarpoq Københavnimut aningaasartuutaanngikkaluartumik tiguagaanerup nalaani assigiinngitsunik nammineerluni suliniuteqarpoq. Kaufmannip atorfimmini inissisimanini immikkukanneq nassuiaaserlugu neqerooruteqarsimavoq. Danmarkip kiffaanngissuseqartup ilumoortumik sinniisoraanga. Naalakkersuisut maanna Københavnimi issiasut kiffaanngissuseqanngillat, tyskinillu sallunaveeqqutitut tigummineqarput. Piumassuseq kiffaanngissuseqartoq tassa uanga. Kaufmannip neqeroorutaata Kalaallit Nunaannik oqallinneq ajornaatsunngortimmagu Amerikamiut erngerlutik akuersaarsimapput. I urged him to see President Piumaffigaara præsident Franklin D. Roosevelt piaarnerpaamik naapissagiga ataatsimiinnissarlu aaqqissuunneqassasoq, tamannalu akunnialuit qaangiummata pivoq. Tuaviupilunneq Kalaallit Nunaannut tunngasuusimavoq. 1940-mi timmisartut sorsuutit tuaviornerpaamik Europaliaannissaat pingaarutilerujussuusimavoq. Sorsunneq Tuluit Nunaannut tunngasoq aallartinneqarpoq. Tyskit Tuluit Nunaat sakkortuumik sussaajunnaartinniarlugu saassutaraat Amerikamiunut ingammillu præsident Rooseveltimut tuluit ajorsannginnissaat aalajangigassanngorpoq. Qallunaat aallartitaat Amerikamiunik aprilip qulingiluaanni 1941-mili isumaqatigiissusiorsimapput. Isumaqatigiissummi atsioqatigiinneq siulleq naalagaaffiit ataatsimoortut nunanut allanut ministeriat Goddell Hall kunngikkormiullu danskit sinnerlugit Washingtonimi aallartitaat Henrik Kaufmann. Og det er den aftale. Isumaqatigiissummi tassani USA Kalaallit Nunaanni timmisartunut mittarfinnik pilersitsinissaa pisinnaatinneqalerpoq. Taamaasiornikkut Kalaallit Nunaanni illersornissat akisussaaffigilerpaa. Tamanna tupaallarnartorujussuuvoq. Tyskit pinngitsaaliillutik Naalakkersuisunut Københavnimiittunut soorunami piumasaraat Kaufmann nunamik killuussisutut pineqassasoq. Naalakkersuisut piumaffigaat angerlassasoq, tassunga ilutigalugu isumaqatigiissummut akerliussasoq. Kaufmannili piumanngimmat 17. april 1941 soraarsitaavoq. Københavnillu eqqartuussiviani nunanut killuussisutut Kaufmann unnerluunneqarpoq. Naalakkersuisut isumaqatigiissummut qisuariaataat annilaanganaq. Amerikkarmiulli allatoqqissaaq tamanna akerlianik isigaat, ilumoortumik Kaufmann akueraat, soorlu nunamit anisitaasutut angutip ataatsip naalakkersuisuuneratut ilumoortorli pingaaruteqarluartoq tassaavoq Aasiaat Kaufmannip Kalaallit Nunaat pigisutut ikkamiuk. Tassalu sorsunneq Savalimmiunut annguttoq. Qallunaat Nunaat sakkutuuligaaqqasoq, Savalimmiut sakkutuuligaaqqasimanngillat, uani tyskit eqqarsaatigaagut. Tuluit ikinngutinnersut siulliullutik takkussimapput. Qangaammalli aprilip 12-ani 1940-mi tuluit sakkutuui siulliit takkussuutilersimapput. Der kom en cruiser. Umiarsuarmik ilaasartaammik tikittoqarpoq. Tikipput kisarlutillu. Taavalu kilisaatit marluk tikipput. Eqqaamavara ulloq taanna maanga nunamut pimmata. Tassaapput tuluit sakkutuuisa pikkorinnersiukkat immikkoortortaaneersut. Sakkutuunik takunngisaannarsimavugut, atortunik nassataqarput, qoorortooqarput, bajonet aallaaseqarlutillu umiarsualivimmiippunga tulammata. Qallunaat Nunaannut attaviusinnaasut tamaasa tyskit mattussimavaat. Nerisassanik, ikummatissanik, nioqqutissanilluunniit Qallunaat Nunaanniit tikiussisoqassaarsimavoq. Savalimmiormiut tulunnik inerniliussaasinnaasunik isumaqatigiissusiorniarsimapput. Tiguagaangatta erngertumik Lautingi sinnerlugit Londonimut aallartitsisoqarpoq. Savalimmiuni pilersuineq pillugu tuluit oqartussaasui oqaloqatigiartorlugit. Neriorsuiffigineqarput aalisakkanik tunniussaqarpata taakku nerisassanik tunniussaqassasut, taamaalilluni paarlaaqatigiinnertut ittoq piviusunngorpoq. Paarlaasseqatigiissinnaanermik isumaqatigiissut atuutilermat qaffariaateqartoqarsimavoq. Savalimmiormiut pissakilliortortaasa takorluunngisaannarsimasaannik inernilikkamik. Tuluit aalisariutaat sorsuutinngorlugit allanngorsagaasimammata assorsuaq tuluit Savalimmiormiut aalisagaataannik akitigut inornartumik akileerusussuseqarsimapput. Mine onkler. Akkakka tuluit nunaannut angalasarput aalisakkanillu tunisiartortarlutik pisattanik illuminnut atortussanik tikiussisarput. Tuluit pisataat oqimaatsut imaattut 40-kkunni nutaaliaasut, alersillu siilikiusut, annoraamerngit, kjolit allallu. Penge, ja, det var der. Aap, aningaasaateqartoqarpoq, aningaasarparujussuit, sorsunnersuaq naavillugu sakinga angallamminik angalajuarpoq. Strindorimit aallaruni ullut 12 ingerlaneranni uteqqittarpoq, tunisinerminilu 12.000-it pundit pissarsiarisarpai. Aalisariuterpassuit sorsunnersuup nalaani Savalimmiunut pisut biilinik assartuisarput, biilit atornikut. Ataataga aamma biilersisimavoq, biili Ford Prefect, biili siullerpaamik pigisaa. Kalaallit Nunaata pingaassusia ullormiit ullormut annertusiartorsimavoq. Amerikamiut nutaanik mittarfiliortitersimapput sorsunnerup toornaarsiviinut toqqaannaq tulleraaralugit isersinnaanngorlutik. I sommeren 1942. Ukioq 1942 aasaagaa Operation Bolero Amerikami sakkutooqarfiisa timmisartuinik assartuineq aallartippoq. Maanna Tuluit Nunaata Amerikami timmisartusiai kisimik assartorneqarunnaarput. Amerika sorsunnersuarmut ilanngussimavoq Europamullu pisussaaffeqalersimalluni. Lufthavnene. Timmisartunut mittarfiit Kalaallit Nunaata Kujataani sunniuteqartorujussuanngorput, tassami taakkua siunertaa tassaavoq Amerikamiut timmisartui malersuutit aammalu akunnattumik ungasissusilimmut, tassa tuluit nunaannut angalasartut, tamannalu piviusunngorpoq aamma sorsunnersuup allamut saqineranut aalajangiisuuvoq. I april 1943. 1942-mi aprilimi Grønlandsruten ammaqqippoq, maannali teknikkikkut atukkat pitsanngoriarsimaqalutik. Aasap ingerlanerani maskiinat 3000-it assartorneqarput, annaasaqarnerit 1,14-imiillutik. Teknikkikkut kiffartuussivik ukiakkut atorneqarsinnaanngorlugu allisarneqarpoq. 1944-milu Kalaallit Nunaanni sakkutooqarfiit aqqutigalugit timmisartut 6000-it assartorneqarput. Qallunaat nioqqutissaasiviniik Kalaallit Nunaannut angallassineq tamaat tyskit unitsissimagaluaraat malunnaateqagaanngilaq. Amerikamiut sorsunnersuup kingulliup ingerlanera tamaat Kalaallit Nunaat pilersugaraa, taamaattumik ajorsaateqartoqarsimanngilaq. Tassa manna talittarfik sorsunnerup nalaani Kalaallit Nunaannut peqqumaatinik tikisitsivittut atortoq. Tamaani 1940-lli aasaagaa peqqumaatissanik tikisitsiortorneq aallartereerpoq. Henrik Kauffmannip New Yorkimi qallunaat Amerikkarmiut Grønlandskommissioniannik pilersitsivoq. Taakku Københavnimi Kongelig Grønlandsk Handel unitsittariaqarsimasaat nangeqqippaat. Amerikamiunut akiliutissaq tamarmi Kalaallit Nunaata ataaniit aaneqarsimavoq. I Sydgrønland ved Ivittuut. Orsugiassamik aatsitassarsiorfik ammasoq nunarsuarmi anginerpaaq Kalaallit Nunaata Kujataani Ivittuuniippoq. Sorsunnersuup nalaani pingaaruteqartorujussuanngoriataarpoq. Tassami orsugiak atorneqartarmat aluminiuliornermut, tassalu orsugiak timmisartuliornermut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaata avammut tunisassiaa naleqartorujussuuvoq, sorsunnerullu nalaani siunertat ineriartornerannut pingaaruteqarluinnarluni. Minen betød. Aatsitassarsiorfik Kalaallit Nunaata annanneqarnerannut ima pingaaruteqartigaaq, taannaqanngitsuuppat taava isumaqartoqarsimassagaluarpoq aningaasanik pisissutissanik peqanngitsoq, isumaqatiginninniarfissaqanngilaq, pisissutissanik aningaasaateqartoqanngivippoq. Savalimmiuni Savalimmiormiullu tuluillu sakkutuui imminnut qanittuaranngorlutik attaveqalersimapput. Amerlanerpaaffimminiileruttoramik tuluit 8000-iusimapput. Inuiaqatigiinni tamakkiisumik 27.000-iinnaasuni amerlasimaqaat, tuluit qallunaanit amerlanerusimapput. Danskerne, der var her, Danskit maaniittut tassaasimapput palasit atorfilittat Tórshavnimiittut niuertullu ikittunnguit, tuluilli sakkutuui assut amerlapput. Tuusintilipassuit Vaavuimi amerlanerpaagamik 34.000-it missaaniikkunarput. Tuluit sakkutoorpassuisa ilarpassui Skotlandip qatsissortaaneersuusimapput, eqqortumik eqqoriaasoqarsimavoq skotsit savalimmiullu imminnut suleqatigilluarsinnaasutut. Den her Angutit gentlemanitut arnanut pissusilersuutigisartagaat matu ammarlugu pissusilersuutillu inoorsaartut taakkulu assigisaat pissutsit nutaajupput. Savalimmiormiut angutitaat taama pissuseqanngillat, taamaattoqarneralu assut pakatsinerpassuarnik nassataqarpoq. Soorunami sangiattoqartarpoq, aqqusinernilu kamaattoqartarpoq. Arnat tulunnit illoqarfiliaqatigineqartut arnaatigineqalersullu amerlasuunit nuannarineqanngitsoorujussuupput. Sakkutuut atisarissaartut qattunerni sungiusartarsimapput, parakkiilu sisaat eqqumiitsut ulluinnannguussimapput. Uani najugaqarluni assut qiianarsimassaaq, uani kissarsuuteqarpoq, immaqa ataasiinnaq sinneruppoq. Sanianiittoq tassaavoq panimma angerlarsimaffia. Tuluit piumasarisimavaat Savalimmiormiut aalisartut Savalimmiormiut erfalasuannik erfalasulerlutik aalisartassasut Tuluit Nunaannut tunisaqarusukkunik. Qallunaat erfalasuat Dannebrog atorneqarsinnaajunnaarsimammat ilami Qallunaat Nunaat tyskinik sakkutuuliigaallutik siullermeerlutik Savalimmiormiut erfalasortik atorlugu imaatigut angallassimapput aammami tyskit sorsuutaat ersigalugit. Tyskit timmisartui tyskillu angallataat aqqartartut eqqaarannguaniissimapput allatut ilisarnaaserput oqarlutillu danskiunngilagut. Kalaallit Nunaannut aamma kiinarpassuit nutaat sorsunnerup kingulliup nalaani takussaasimapput taakkunannga ikittuinnaat qallunaajusimallutik. Sorsunnersuup tassanngaannartumik USA attavigineqalerpoq, pilersuisoqarpoq, Amerikkarmiullu Nuummi aallartitaqarfiliorput, Canadamiut aamma taamaaliorput, nunanit allaneersorpassuit tikeqarput, allatullu eqqarsartaaseqartoqalerpoq, aamma kalaallit politikeriisa akornanni takuneqarpoq, Kalaallit Nunaat nunarsuup killinganiinngitsoq, nunarsuarmullu ilaasoq, nalaani Kalaallit Nunaat nunarsuarmut ammaappoq, Danmarkimi pisunut sanilliullugit pisut annertunerupput. Taamaakkaluartoq Kalaallit Nunaat qallunaat kunngeqarfianut suliatavoq nunallu naalagaa kingusinnerusukkut Københavnimi atorfimmini qaffanneqarsimasoq. Misiliigaluarsimannginneragaavoq Amerikamiut kalaallillu akunneranni qanillittaaliuilluni. Vi rådede dem til, hvor de skulle lægge deres sakkutuuqarfiliussanersut siunnersorpagut, nunataami ilisarisimavarput, sumit timmisartoqarfiliorsinnaanersoq nalunngilarput. Siullermik isumaqatigiissuteqarfigaagut nunami inuilaami najugaqarfinnut ungasittunut inississagaat. Kalaallimmi nunaat angeqaaq, nuna najugaqarfiunngitsoq annertoqaaq, ajornaquteqanngitsumillu inissaanik qinaasivugut, isumaqatigiippugut sakkutuuqarfiit Kalaallit Nunaata sinneranut avissaaqqassasut. Grønlænderne ville gerne. Kalaallit attaviit pigerusuppaat, Amerikamiut attavii aamma pigerusuppaat. Danmarkilli allaffiat isumaqarpoq tamanna isumassarsiatsialaanngitsoq. Tamanna inuiaqatigiinnut sanngiillisitsinermik nassataqassasoq. Pisut qujanartut ilagaat Amerikamiut cowboyfilmii ajoqutaasumik sunniuteqarsinnaanerat oqaluuserineqartarmat. Aap, ima oqartoqarsinnaavoq kalaallit indianerinut assersuunneqarsinnaasut. Indianerillu akeraasarput cowboyfilmini. Tamanna atuutilersinneqarsinnaavoq. Filmillu unillatsiarnerani nassuiaasoqartarpoq Danmark allatut periaaseqartuusoq. Ulluinnaq atuinikkullu ileqqut annertuumik allanngoriaateqarsimapput. Taavalu allatsitsigissat taama immaqa issutigisarput. Pequtinnut allat atisarpassuit, nalinginnaat assigiinngitsut atisat, qaatigut ilulliit, iluatigut immaqa atisassat. Arnat atortagaat tamakku kavaajat ateqqutit. Taamanikkut sorsuussuit tikittarput tassa Nuummut. Taava sorsuussuit tikikkaangamik soorunami nunaliartarput, sakkutoorpassuit niigerallu ersiginermi inuttuumasuusasorlugit. Taamanikkut. Kisianni paarilluaqaatigut sorsunnersuup nalaani. Taamanikkut immaqa country western tusarajukkatsigu taamaattumik annertuumik tungaatsiartumik erinnanik tusartakkatsinnik sunnersimavaatigut. For den grønlandske befolkning. Kalaallinut inuiaqatigiinnut USA-mik naapitsineq allarujussuarmik nassataqarpoq, nutaaliaq, sukkasooq, sungiussimasaanit allaanerujussuaq, kalaallimmi aqutsisuisa aallaavigalugit Københavnimiinneq sungiussimaneqarpoq. Tamannalu Kalaallit Nunaannut sakkortoorujussuarmik sunniuteqarnermik pilersitsivoq. Nunarsuaq nutaaliaasoq toqqaannartumik kulturikkullu sunniuteqartumik naapinneqarpoq. Savalimmiuni namminiilernissamik kissaateqarneq sakkortusiartuinnarsimavoq. Københavnimut attaverutivissimapput, tamannalumi kinguneqarpoq. Folkeflokken. Parti Folkeflokken siunnersuuteqarpoq Danmark massakkut tiguagaaqqavoq Tassa Savalimmiuni naalakkersuisoqanngilagut Savalimmiunilu pissaaneq Savalimmiormiut akisussaaffigilerpaat. Qallunaat Nunaata sakkutuuliigaanerata aqaguani qallunaat Savalimmiuni amtsmandiat tamanut nalunaaruteqarniarsimavoq, kisianni aajuku Savalimmiormiut politikerisa naqqiissutigeqqusimasaat ataatsimoorussamik nalunaaruteqarnissaq iluatsinngitsoorsimammat. Amtsmandi Karl Aage Hilbert Qallunaat Nunaata aallartitaanik qaffasinnerpaaq sakkortuumik misilittarneqarsimavoq, aammattaaq qallunaat erfalasuat saassunneqarsimalluni. Savalimmiormiut timersuutitut periaasiat eqqumiitsuuvoq, nunap immikkoortuata erfalasuata qilerutaa kipiartortarpaat naggataagut. Nunap immikkoortuata atorfilittaata taamaaliortarnerit ima ajuusaartigaaq. Qilerutit assigiinngitsut marluk igalaakkut sinittarfimminut eqqukkamigit arlaannullu qilerlugit immaqa radiatorimut assigisaannulluunniit erfalasorlu amusinnaavaa amuneranilu equnganera ersittarpoq. Namminiilernissamik suliallit Lagtingimi 1943-mi amerlanerussuteqaleriaannanngoqqasimagaluarput amtsmandip isertortumik tuluit ikiortiserisimavai. Tuluit aamma nammineerlutik isumaliutigereersimavaat Folkeflokkip siuttua Torstein Petersen aallarunniarlugu. Londonip iluaniittup nalunaarusiaanni namminiilerusullutik isumaliusersortut ingasattajaarniartutut taaneqarsimapput. Tuluit Savalimmiormiut siorasaarsimavaat pikisitsisutut pilerniarlugit, imaappoq pikitsitsiniaasutut, Qallunaat Nunaanniik avissaarniarniarpata. Kalaallit Nunaanni Qallunaat Nunaata naalakkersuinerat taakkuatut unammillerfigineqarsimanngilaq. Inuppassuarnut suli qallunaanut ungasinnerup annertoqataanik alapernaannermik peqartoqarsimavoq. Nuannersorujussuuvoq. Tassa imaappoq qallunaat tikittoqarpat ataqqinataartorlutik kutaat ilassiortortarpaat. Kutaarlugu, natsatik piilaarlugu. Ataqqinniarnerujussuartut immaqa oqaatigisinnaavara pissuarsiornartutut, pissuserissaarnersoq immaqa arlaatigulluunniit. Anartarfimmi aquiffissaqannginnami tamaanga nunanguatsinni torsuulimmi atilik qaammat kangerlersimanannguaq. Tamaanga anariartoraangat takuniartarpoq qanormita taava qallunaat anaaqalerpaateqartarput. Nuummi sorsunnersuaq kingulleq ukiuni marlunni ingerlareersorlu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu raatiukkut siullermeersumik aallakaatitsisoqartalersimavoq. Siullerpaamik aatsaat kalaallit taama amerlaqisut ataatsikkut assigiimmik tusarnaagaqarsinnaanngorlutik. Taakkununnga ilanngullugu aatsaat 1942 eqqaani radioaviseqalerpoq nunatsinni. Tassa taamanikkut raatiukkut tusagassiisarneq aallartippoq. Aamma taamaattumik sorsuffinni pisimasut Nordafrikami, Sovjetunionimi, Frankrigimi allanillu. Nunap immikkoortuinit amerlasuunik nutaarsiassanik takkussuuttoqarsimavoq. Qallunaat pajuttaataat takkutissaarmata kalaallit angallatini naalagaallutik nioqqutissanik paasissutissanillu tikiussuisalersimapput. Umiarsuaaqqat soorlu Aasiaat umiarsuaraat sineriak tamakkerlugu angasalerpoq. Taamanikkullu immaqa kalaallit inuiattut ataatsimoortutut isiginerat alliartortorlualerpoq immaqa. Kalaallit Naalakkersuisui siornatigut marlunnut avillutik Avannaani Kujataanilu landsrådeqarsimagaluartut siullermeerlutik kateripput kalaallit parlamentiatut ataasiusutut. Naak qallunaat oqartussaanerinut siunnersuiffiinnaagaluartoq pingaartinneqarsimaqaaq. Jeg tror, det, at man holder Isumaqarpunga landsrådit ataatsimiisinnerisigut kalaallinut ataatsimuussuseqalersitsisuusoq. Kalaallilli nunami aqunneqarnerat peqataasitsisoq ilinniartitaanermut isersinnaanngorput, silarsuarmut attaveqarsinnaalerput, piffissaq nutaaq sorsunnersuup nalaani pinngorpoq. Savalimmiormiut suli Tuluit Nunaannut aalisakkanik tunisaqartarnermikkut aningaasatigut iluanaaruteqarluartaraluarlutik ulorianartorsiorfigeriaannaasimavaat. Tyskit aqqartartuisa Savalimmiormiut aalisariutaasa Naalagaat saassuttarsimavaat. Kiisalu Savalimmiut tyskit sorsuutaannik qaartartumiigaasarsimalluni. De satte deres liv til. Inuunertik akigalugu iliuuseqarput. Nunanut allanut naleqqiullutik Savalimmiormiut taama ikitsigalutik sorsunnersuarmi kingullermi inunnik annaasaqarsimaqaat. Piviusoq qiviaraanni angallatit 25-it 130-nik inuttallit ajunaarsimammata. Ataatsikkut innuttanik annaasaqarnerpaaffiusimavoq aalisariut Nutsia Bergi. Der var der mange mand. Angutit 30-t ilaapput, immaqa 31-t imaluunniit 32-t tyskit aqqartartuinit Vestmanna qeqertaani qaartinneqarput, tamarmik ajunaarput, arlaannaalluunniit annanngilaq. Tyskit avannaamioqatigiit tamakkerlugit tikittarsimavaat 1942-mi nazistit sakkutuui aamma Tunumiinnikuusimapput. Tyskerne gjorde det. Tyskit taamaaliorput umiatsiamik isertuffaarillutik avannamukarput, inunnik nunamukartitsipput, taamaasillutik tyskit Kalaallit Nunaata kangiata avannaani nammineerlutik silasiorfinnik pilersitsiniassagamik. Atlantikup avannaani silamik ilimasaarutip ilisimanissaa Hitlerip sakkutuuinut annertunerpaamik pingaaruteqarsimavoq. Nunap naalagaa Eske Brun akisilluni qallunaanik kalaallinillu inuttalikkamik qimussimik misissuisartussanik pilersitsivoq. Ullut ilaanni tyskit silasiorfiata qanittuani qallunaap inuusuttup kaptajnip tyskit sakkutuuisa ilaata tupassimaqisup akianut nikueriataarsimasimavoq. Det viste sig, at det var chefen for Sunaaffa stationip naalagaa løjtnant Saga soorunami tysker. Uannut iluaqutaavoq, takkunnissaa ilimagereerakku, tassanngaannarlu 2-3 meterinik ungasissuseqarluni akinnut pigami nammineq tupannerugunarpoq. Sagarimmi assai qummooqqunikuuakka ujarassuullu tunuanukaqqullugu, nikissinnaanngilarli aallaasinilu iginniariarlugu assaa kaasarfimminut tunuaniittumut ingerlavoq. Eqqarnersuarlu aallartippoq, piareeqqanngitsunga tassa aallaaniarsimavaanga. Eqqunngilaangami uangali eqqarama aallaavara uppisillugu. Sorsunnersuup naajartornerani qallunaanik kalaallinillu inuttaligaq qimussimik misissuisartut Amerikamiunit ikiorneqarsimapput. Qalasersuarmi miilit 100 arlaqalaartuni iluliarujussuarni nazistit silasiorfiusinnaasaannik Arctic Patrol Uncle Sam peqatigalugu sineriammi saassussinissamut nakkutilliipput. Issittumi taartorsuugaa tyskit tunniutiinnarput, tyskit sisamat Kalaallit Nunaanni ukiupataatsip iluani tigusarineqarmata. Radionut atortut, silasiutit, nerisassat imassallu nassaarineqarput. Sorsunneq Europami upernaakkut 1945-mi soraarsimavoq. Radiokkut Montgomery kalerriivoq Hollandimi Danmarkimilu tyskit sakkutuui tunniutiinnarsimasut. Qallunaat Nunaata aniguisitaanera nuannatigineqarsimaqaaq aamma Atlantikup avannaani. Sorsunnersuaq soraarmat uuma nuannersoq. Qaja ataaseq aallarpoq taakkuugut piniartut miterniat kalerrigiartorniarlutigit angerlakaaniarlugu Danmarkigut anmiguisitaa eqqartut. Ilannuat. Annakkatta puigugassaanngilaq nuannissuseq. Taallami story taava ila. Danmark var frit. Danmark kiffaanngissuseqaqqilerpoq. Ualigaa Savalimmiuni tusarparput. Nuannaarneq nalinginnaasuuvoq. Soorunami Danmark nuannaarutigineqarpoq. Tassami nalunngisatsitut amerlanersaat Danmarkimi ilaqutaqarput asasatik Savalimmiuni ataatsimooqatigisinnaanngoqqippaat. Ila tamanna ilumoorpoq. Ukiuni tallimani Qallunaat Nunaanniit Atlantikup avannaani qeqertarmiut avissaaqqasimanerat akunneranni allannguisimaqaaq qangamut pissutsinut uteqqittoqarsinnaajunnaarlugu. Du skal huske på, at Eqqaamassavat sorsunneq soraarmat Londonimi imaluunniit Englandimi aningaasaateqarpugut 3 million pund tuluit nunaanni pigivagut. Sorsunneq sioqqullugu niuernerit tamarmik Københavnimi pisarput. Massakkullu pinngitsaalisaavugut Tuluit Nunaat niueqatigissallugu, nunarsuarlu avatitsinniittoq ilikkarparput. Savalimmiut Kalaallillu Nunaat piffissamut nutaamut ikaarsimapput. Nalorninartorsiornartuali aajuna inuit ilaannaasa qanoq annertutigisumik allanngortoqarsimanera takusinnaasimammassuk. Det er altså Pisut qanga pisimasunut utersaartuartut pillugit eqqarsarnarpoq. Tamannalu soorunami isumaqarpoq oqartoqarsinnaavoq. Kalaallit Nunaat tiguaanerup nalaani qerattartoq, danskit taama isumaqarput, sorsunnerlu naammassimmat Københavnimit paasinninneq Københavnimi annikitsuararsuuvoq. Kalaallit Nunaat sorsuttoqarnerata kingorna allannguinnarnani Amerikamiut sakkutooqarfiinik peqalerpoq. Kalaallit Nunaata Amerikkarmioqalernera allannguutit ilagaat. Kalaallit inuiaqatigiit kalaallillu politikeriisa paaseriataarmassuk nunarsuup qanoq ittuunera assigiinngitsorpassuarnullu siuarsimanerusutut Københavnimi suleqatiminnit siuarsimasorujussuusut. Danskit Kalaallit Nunaat pillugu isiginnittaasiat Kalaallit Nunaata qanoq ittuiuneranut sanilliullugu maannakkut pissutsinut malinnaanngilaq.